Nan a purba silencia mi. E cartel kier a kita mi afo pasobra mi a purba di yuda algun pashentnan den mi tempo liber. Pero mi no a bin aki pa defende mi mes, pasobra esaki no ta tocante mi persona, esaki ta tocante nos tur. Tocante con nos sistema a bira asina corupto y con nos pueblo ta sufri pa e motibo aki. Mi a perde mi tata demasiado trempan. Nos tin bon dokter y nursenan na Aruba, pero e sistema tin hopi fayo. Mi caso ta mustra con AZV no tin suficiente control, specialmente na Colombia. Cu consecuencia cu nos a perde hopi tempo precioso, tempo cu a costa su bida. Mi tata a bisa mi, "No kere nan, papia e berdad." P'esey tambe mi a kita for di mi trabou. Mi no kier ta parti mas di e cartel. Mi a scoge pa papia y awe mi ta bisa a yega tempo. Mi sa cu no ta mi so. Abo tambe kisas a pasa den un historia di tempo perdi, murayanan di burocracia, di sernan kerí neglishá. Tur hende por sinti e doló. Tur hende ta mira e korupshon. I ainda pa hopi tempu nos a keda ketu. Pa miedu, pa kustumber, pa desesperashon. Pero Aruba meresé mihó. Nos yunan meresé mihó. Silensio solamente ta sigui alimentá e sistema. I silensio ta kosta bida. Esei ta e motibu pakiko mi a entregá un petishon a base di nos mesun leinan, Landsverordening Openbaarheid van Bestuur. Tur siudadano tin e derecho pa pidi transparensia di gobièrnu. I mi ta pidi e transparensia ei awor aki mes riba maneho di nos salud. Esaki no ta politica, esaki ta dignidad humano. Situacion real ta cu mi a entrega un carta habri na minister cu mi ta comparti tambe cu medio di comunicacion. E aki den mi ta sigui elabora y idea ta tambe cu tur hende por lesa pa nan mes trankilamente, ta cinco pagina largo caminda cu mi ta elabora con tin corupcion.